Abe, dêr bist al. Hoe is it, jonge? Nou, bêst Johannes. Mar Johannes ek? Ja, dat wol seker. Kom krekt by de sosjale tsjinst wei. Ik bin wat oan de lette kant. Och hé, binne dy oaren der net? Hast de mail lêzen, Abe? Keurich kontrakt út Jelle. Oare kear twa kratten bier besteld. Hé Hannes. Ha jonge. Hé jonge, dy man dy hat drok op harren manier. En dy mail dat regelst do mei hè? Kinst do oer. Abe, Daan, wêr ik it even mei jim oer ha wol, dat is it folgjende. No, gjin rarichheden wol Johannes. Je sjogge sa nuver ta. Ja, dêr wie ik al. Krekt op tiid, tocht ik. Dag Johannes. Ha jonge. Zo, ik bin myn stokken ferjitten. Dy lizze noch thús. De drummer sûnder stokken. Jonge, jonge, jonge. As sukkel! We moatte der in plot foar. We moatte even goed oan de bak foar it optreden yn Jellum, hè. Ja, wat ik dus even sizze woe, helje do dy stokken mar even op of lit dy suske se mar even bringe. Dan dopje wy even ien. Nee, net doppie. Kom op, even spylje. We hawwe wol leuk sein dat we komme dêr yn Jellum, mar as we trije kertier fol spylje kinne, is dat in soad. Ja, mar foar ik jim losgean wol ik dochs even wat kwyt. Dat sit my heech en. No, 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 no. Wy kinne los, leau ik. Ja, wat bist no wol let no? Der moat wat barre. Kom op, tiid is tiid. Hy stiet te lang drûch. Dêr wurdst lêvich en serieus fan. Mear derop, Johannes, dat helpt. Wat jo? Ja, no, ik erger my al in hiel skoft oan. Repeteare of sûpe, hear. Ien fan beiden. Ja, no, as wy dochs oer ergerje ha, dan wol ik earst. We, ja, we ha klachten fan de buert. Ja, jim spylje fiersten te lûd. Ja, se ha klachten oer jim en binne lilk op my. En dat moat oars. En dat ha ik ek alris earder sein. No, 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 samar Johannes. Eh, earst even ien dop. Eh, sjoch, pak do ris even dat pilske foar Johannes. Wa binne dat de seurnje? Dan moat ik der even hinne. Ja, want do bist breed. Ja, we tinke der wol om. We tinke der wol om, hoe kin ik no sachjes drumme? No, sûnder stokken sil dat wol slagje. Mar ja, dyn suske bringt se aansten, dus dat skeelt. Oh, dy moaie lytse wylde. Ôfbliuwe! Ja, jonges, net oan de famylje komme, hè. Dêr bliuwe wy ôf. Dat is de ôfspraak. Oké, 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 oké. Ik sil fan dy mem ôfbliuwe. Ja, en eh, hoe komt it no mei de buert? Ja, no, we tinke der wol om, hear. Nim mar in bierke en wy gean los. We begjinne mei Black Betty. Ja, dat fyn ik in lestich nûmer. De ynsetten binne dreech. Ja, dat komt omdatsto net goed lústerst. Ast it wol dochst, echt, dan komt it wol klear. Moatst thús even foar sitten gean. Iedere jûn even in healoer. Ik fyn we moatte net fuortrinne foar drege nûmers. Ik kin net sûnder stokken. Sjoch jongen, hjir hat de ferfstok, dy hat der in felle mei. Al die troeven Ho, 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 wacht even, wacht even, wacht even. Fan dy man. Ferleden wike hast hjir in poeder lizze litten. Dus even sjen wat dêryn sit, want it soe my niks ferbaze as dêr in pear stokken út kamen. Nou, sjoch it oan, alsjeblieft. Ik tocht al, ik ha alles ôfsocht. Hy tocht al.